shout out ko ni Glister. Glister, salamat kayo sa manggihatag nako nga dragon fruit. Pero usara man pud ka buok Glister. Ay, mo tatong gidaghan ba? Mo tatong gilima ka buok. Sagdi na lang. At least kitagaan sa ko ni Glister. Salamat kayo ha sa dragon fruit ba. Lami kayo mong dragon fruit nga gihatag nako. Dili si upload yan, di pud pa tamis kaayo. Lami og klase sa dragon fruit nga mong gihatag sa kuha Glister. Nindot untag tagaan ko ni mong saha na kaya magtanom na lang po ko. Aron ba nga di na lang ko magpaabot nga tagaan po ko nimo sunod. Salamat kayo Glister ha ni ining dragon fruit nga manggihatag nako. Ganahan kaayo ko. Lami kaayo nya juicy kaayo ba. Tamis kayo. Talagsaon ra gid na nga klase sa dragon fruit ba. Salamat kayo Glister ha sa manggihatag sa kuha. Muna nga sa sunod daghan-daghan na pud uy muhatag ka. Bisar pud ka buok. Di ko kapanghatag sa kusilingan ni ano. Namura ko sa dawlo ana kay sar mo ko buok. Lami ba kay kaudon di ako gini kaud. Na nga sa sunod daghanag Glister ha. Glister. Glister. Glister.